Djaweps último nos tabatin e promé Connect Night pa 2020, loke nos yama e anochi pa organisashonnan konektá ku otro. E tabata di 6 or pa 8 or i nos ta satisfecho ku e prestashonnan ku tabatin. Stinapa a presentá su mes i tambe despues nos tin Dance Sensation a presentá nan mes tambe i despues Danilo Christian a duna un splikashon kòrtiku asina si bo ta traha un jaarplanning kon esei ta funshoná den otro. Dus tur siman nos lo sigui tin un anochi di konekshon kaminda organisashonnan por bin presentá nan mes i tambe sera konosí ku otro i skucha kiko otronan ta hasi. Komunidat tambe semper ta bon bini na tur e anochinan di Connect Night. Nan ta tur djaweps di seis or pa ocho or, kaminda organisashonnan ta presentá nan mes i asina bo por tende tambe ke nesesidatnan ta di tur e organisashonnan. E propósito primordial ta ku asina nos ta trese padilanti kiko un organisashon ta hasi, pa asina komunidat sa kon un organisashon ta envolví den den komunidat boneriano. Na di dos lugá pa komunidat tende tambe e nesesidatnan ku e organisashon tin. I di tres lugá pa e organisashonnan mes tambe siña konosé otro, nan sa kiko otro ta hasi i kiko nan por konektá ku otro i siña traha huntu. E aña aki, 13 i 14 di mart próksimo, lo tin e di 10 edishon di Bon Doet aki na Boneiru. Pa esaki, organisashonnan por kuminsá entregá nan jòbnan, dus nan aktividat ku nan lo ke hasi den e wikèntnan ei. Anto e deadline pa entregá jòb ta djabièrnè awor, ku ta 31 di yanüari. Anto por entregá bo jòb via bondoet.com. Bo ta bai registrá bo organisashon. Di dos lugá bo por hasi aplikashon e ora ei pa bo jòb, pon'é online, tur hende por mir'é. Anto e ora ei bo por hasi un aplikashon tambe na nos komo NGO Platform pa bo haña un yudansa finansiero pa hasi bo jòb e ora ei. Despues di esaki e ora ei, su siguiente siman, organisashonnan por kuminsá òf boluntarionan por kuminsá registrá nan mes dor di subi bondoet.com. Nan ta mira e tur e jòbsnan ku tin, anto asina nan por pone nan mes disponibel komo boluntario na un di e jòbnan ku tin. Kada organisashon por registrá mas ku un jòb. Nos ta finansiá solamente te ku 650 pa kada lokalidat. Por ehèmpel, si bo tin un fundashon ku ta traha ku grandinan, e por un grupo por bai kore rònt ku e grandinan, hasi algu leuk. Un otro grupo di boluntario por keda na e sentro di grandinan mes, fèrf einan, limpia e lugá. Anto pa kada un di nan, nan por haña te ku, si nan tin 10 boluntario, nan por haña te ku 650 dòler pa kada un di e jòbnan aki. E deseo ta ku nos a hasi 80, ya nos a bula nos rèkòrt di aña pasá, ku tabata 84. Anto nos a bai p'e, e trahadónan ta trahando duru, yama tur organisashon e siman aki, pidi nan tur pa nan registrá nan jòbnan. Dus hopi trabou tin pa hasi e siman aki.